Tikulandeni pano pa Zodiac Exclusive, nthawi imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana. Ine dzina langa ndi John Paul Kayuni. Tsiku la lero mlendo wanga mpulogalamu ino ndi Ben Chakame. Iwo watu ndi wapampando wa bungwe la CMD, bungwe limene ndi la zipani za ndale mdziko lino. Tikulandeni Chakame mpulogalamu yathu. Zikomo kwambiri John. Mwina poyamba bungwe la MEC latsekulira kampeni ndipo mena matsekulira kampeni imeneyi ku Lilongwe ku PICC munapatsidwa mpata ngati CMD wapampando kuti muyankhulepo. Zoona. Munafotokoza ndithu nkhani zosiyana-siyana. Mwina mutangoti fotokozera kuti mfundo yayikulu imene munatsamirapo kwambiri ndiyo tichani? Zoona di kuti ife a Center for Multi-Party Democracy anatipasa mpata kotsegulira kampeni kuti tithirepo ndemanga kapena tinene tipereke malonje kuyimira zipani zonse za ndale komanso awo amene akuyima pawokha kuchisankho chimene chikubwerachi. Ndiye ifeyo ngati a Center for Multi-Party Democracy ndiyesa tinapendekera kwambiri pa zinthu ziwiri. Choyamba ndi choti kupempha kuti tiyesese kuti kampeni yathu ukafika kukavota tichite mwabata ndi mtendere, pasakhale mwina kutsinana kulankhulirana zosakhala bwino, koma tingopereka mfundo kwa Malawi kuti tipite chitsogolo. Nkhani yachiwiri inali yopereka chiyembekezo kapena chikhulupiriro, ukhulupirira kuti mwina pakati pa anthu takhala tikutaya mtima ndi mmene zinthu zakhala zikuyendera ku bungwe loyendesa chisankho, ngakhale anzathu azachitetezo mmene akhala akuchitira, komabe timangopereka chiyembekezo kuti tindi chikhulupiriro kuti akhoza kuchita bwino kuposera mmene akhala akuchitira. Ndiye kwenikweni nkhani yathu inatsindika pamenepo. Mukakamba za kusakhazikika, mwina mukukamba za zipolowe zimene zakhala zikuchitika mdziko lino. Anayankhulanso MEC pa msonkhano umenewu kunena kuti chisankho si nkhondo yayi, koma ndi mpikisano. Ndipo anafotokoza kuti zipani zikuyenera zionetsetse kuti palibe ziwawa. Mwina ngati bungwe inuyo mumayimira zipani zonse za ndale, ngati bungwe mukukambirana zotani ku CMD kuti pakhaledi ndithu bata mdziko lino pamene tikupita kuchisankho? John, ndikhoza kukuza kuti kufuna kuchita chinthu ndi chinthu china, komanso kuchichita chinthucho ndi chinthu china. Ukhulupirira kuti mbuyo mwina sife tokha ngati amabungwe, koma mwina akuluakulu ena abomaso analankhulapo mpalament kuti ziwawa zitu mwina akuchita ndi awo. Kusonyeza kuti anthu amene akuyambisa ziwawa akudziwa chifukwa mawu amene aja sakananena asakuziwapo kanthu. Ndiye tili kumkumano wa All Inclusive Park, ndinafunsako mkulu wa apolisi mdziko muno kuti kodi mwina kutsatira pachizungu amati clue imene anaperekapo ngati mwina akuluakulu amenewa kuti amene akuchita izi tikuwaziwa, munayitanako kuti mwina akuthandizeni kukuwuzani kuti mwina tafunseni awo kapena ndi awo, chifukwa usisufuka kupanda moto. Nde anati ndithu sanafunse mpaka napano. Ndiye ifeyo ngati CMD tikunena kuti ndizotheka kukhala dziko la bata ndi mtendere, zotheka kukhala kampeni ya mtendere, zotheka kukafika kuchisankho kuti chikhale cha mtendere. Anthu akuloza zala zipani ziwiri, chipani cha MCP ndi chipani cha DPP kuti ndi zimene zikukolezera ziwawa. Akutitu zipani ziwiri zimenezi ndi zimene zili ndi yankho kuti mwina ziwawa zisakhalepo. Akutero inuyo ngati CMD zipani ziwiri zimenezi ndi mamembala anu, mukukambirana nawo motani? Ifeyo ku CMD di zipani ziwirizi ni mamembala athu, ndipo timakhala ndi mikumano mwinanso alembi akuluakulu azipani zimenezi. Ngakhale kuti mwina kawiri mwina chifukwa chotanganidwa situziwa mlembi wa chipani cha MCP sakha nawo kwenikweni, koma amatuma mneneri wawo wa chipani chimenechi olemekezeka Jesse Kabwira. Koma ndikhoza kusimikizira mtundu wa Malawi kuti tikakumana mkanyumba komata
timagwirizana ndithu kuti akuluakulu zimenezi tiyeni zithe moti pompano tikukonza dongosolo kuti mwina kapena akuluakulufe tithe kupita maeri amene tikuona ngati mwina ngosakhazikika aja pa chizungu amati mwina ma hotspot mwina tiyipite kumene kuja tikapereke uthenga tonse tili limodzi kuti tikhoza kuchita izi. Komabe pena ndi pena tiyeni mwina tiziona chilungamo. Nkhani yavuta kwambiri ndiyo kuti mwina wina ali ndi chinthu chimene akuona ngati wina afuna amulande. Ndiye pamene papa ndipene pamakhala povuta kwambiri kuti uvomereze kuti mwina munthu akhoza kundilanda ichi kapena winanso kuti uyuyu ndimphumise. So kukokana kumene kumakhala muzimenezi. Koma ifeyo ngati CMD tumanena kuti masiku ano mudati muone mwina mkulankhula kwanga muja ndinatsindika kuti anthu ngakhale kumudzi masiku ano akumakhala pa masamba mchezo mwina pa WhatsApp kaya pa Facebook zimene zije zikamachitika akumaziona. Ndiyeno ndimangofuna kuchenjeza mamembala athu onse ndi anthu ena onse amene tikupikisana kuchisankhoku kuti Amalawi yetu chimene akufuna ndi chitukuko. Amalawi chimene akufuna ndi dzikoli kuti lipite patsogolo. Amalawi azati ganizira zotani malinga ndi zimene tikukolezera. Ndiye awo anali ngati malangizo chabe pajama twakusina khutu ndi mnasi. Zili kwa ife eni wake kapena iwo kupitiriza kapena osapitiriza. Malawi ndi amene ati azagamule pa 16 September. Ngati ndikumvati bwino mukuyankhula kwanu ndiye kuti zipani zili ndi maganizo osiyana ndi zimene akunena Ameki kuti chisankho si nkhondo. Zipani zikuoneka kuti zili ndi maganizo osiyana pamene. Pamene pali mpikisano John sikuti mpikisano umayenda mwamia bwinobwino tiyentenene chilungamo. Koma tunena kuti ndizotheka kuti mpikisano umenewu upendeke pa mfundo. Tiyeni kukangana kumene kuti kangane pa mfundo kuti kodi dzikoli lili tilipa chifukwa chani. Kuti lichoke palipa tingapange chani. Tiyeni tikapikisane pamenepo osati kupikisana kuti John ndioneka bwanji achakhame ndioneka bwanji kapena wakuti kanchingireni pansewu ifeyonso tikuvomerezana nazo kuti titasindika pa mfundo zenizeni kukhazikika pa mfundo zenizeni zinthu zimene zikhoza kutheka. Komanso kumbukirani ndinawuza Ameki kuti ngakhale masewera mpira masewera aja amatha kuonongeka chifukwa cha lifali. Lifali amatha kuthesa game. Taonapo ife magame aja game yabwinobwino peza kuti lifali kupanga chiganizo china chake mpaka masapota kuona kuti izi sizikutheka mpaka mpira kuthera panjira. Mona kuti matimu aja sikuti amafuna mpira uja ausire panjira. Matimu aja amamvana bwinobwino koma mwina chiganizo chimene lifali wapanga ndeni makumbusa sona wa Ameki kuti iwonso ali ndi kuthekera kopangisa kuti mwina anthu asakhutisidwe nawo mmene akuimbira mpirawo. Ndengati anthu asakhutisidwa ndi mmene akuimbira mpirawo mwina pakhoza kukhala zosinana kapena zodandaula. Mukuyankhula kwanu pa msonkhano umenewu mumafotokoza ndithu ngati kuti china chake sichili bwino. Mukubwerezanso apa kuti lifali akakhala kuti sakuimbira bwino ndiye kuti zinthu zimasokonekera. Masana ake tinazamva kuti bwalo lapereka chilolezo kuti pakhale judicial review ya voters roll audit. Mumadziwa ndithu za zimene zikubwera patsogolo. Ndiponso Ameki onauza tisanapite kotsegulira kuja chifukwa ananena mawu tinakumana pachiweru sisi kulipija tinali Lolembe pachiweru tinali ndi Ameki. Ndiye ananena kuti zipani tikuthokoza munalemba makalata anu tinakuyankhani za audit chenchani nde mwangokhala ndiye kuti tathokoza kuti tikuyendera limodzi ndi nauza kuti ifetu kupempha kalata ija madando aja kuti tikachite audit timafuna zinthu ziwiri. Choyamba timafuna tisimikizire zimene ifeyo mwina tasinidwa khutu kuti pena pake sipali bwino. Nde ndauza kuti akanakhala kuti paene popo pali bwinobwino akanayilola audit. Koma kukana kuja zinatisimikizira kuti pali china chake. Ndiye ndinauza kuti kukhala cheteku
sikuti nkhaniyo yatha koma tikuunguza kuti tiloweso mbali iti. Ndiye neso ntaona zimene zija sinadabwe kuti mwinaso yonso sanadabwe kuti zachitika zimenezo. Chifukwa John ndikuuze mukamapita kukasewera masewero ankhonya muringi, ndiye wina akakuuze kuti mukakalowa muringi muja mukapeza kachibekete kena kake mwina ka 5 liters kovindikira mmene muja muli mchenga, ndiye musanayambe ndeuyo mukachose mchenga uja mukachose kachibekete kameneko ndiye mukamenyane. Ndiye inu kupita di muringi muja ndikapeza kamene kacha kandowa kovindikira kale hapo ndoyimbira nkhonyoja muuzo tate ntone mmene umumuli chani haya akakaka takachoseni kae kakhale hapo tiyambe bwino masewerowa haya. Inuyo muganiza kuti amakuuzani za mchenga uja manena zoona kapena zabodza? Mwina pankhani imeneyo ifusanga ndoti inuyo ndimafuna ndimvetsetse achakhame kuti ku CMD mujatanenera inu muli ngati zipani zonse pakamodzi. Ndi zipani zonse zimene zikufuna audit imeneyi mukukambirana zotani kumene koko? What's the general? So pano mwina ndikuuzeni malamulo a CMD. CMD constitution yake imanena kuti muchitchule kuti iyi ndi position ya CMD ndiye kuti pakhale consensus. Ndiye kuti zipani zonse zimene makumana umwe uja mugwirizane pa chinthu chimodzi kuti panganichi. Mukalephera kugwirizana pamene pacha imene ije si position ya CMD. Choncho fusolo ndinakuyankhani mmene munandifusira ndipo ndayankha ngati osati chair wa CMD kapena kuti CMD position yake. Chifukwa mukatifusa ife position ya CMD pa nkhani ya audit palibe. Chifukwa yoti tinalephera kumvana chimodzi. Simunamvane chimodzi. Ku CMD kuli zipani 6. So zipani 5 zimaona kuti audit ndiyofunikira. Chipani chimodzi chimaona kuti izonse zabwinobwino tisapange audit. Ndiye kuti CMD panepo ilibe sina gwirizane. Ndiye tikamamva ameki akutifotokozera kuti nkhani yetu ayitambasula mokwanira kuzipani ndi mabungwe eso mwina amene siyaboma. Tikamamva akuti zinthu zili bwinobwino mukutiuza kuti ku CMD inuyo still more simukugwirizana nazo, zipani zambiri sizikugwirizana nazo. Chimene ndinganene choti CMD ilibe mbali pa nkhani inakanika kukhala ndi mbali. Chimene chocho chimene ndinganene kuti panopa ine ndiwapa mpando wa CMD kundifunsa ndikuwuzani kuti CMD tinalephera kumvana chimodzi. Ndiye ngati talephera kumvana chimodzi ndiye kuti CMD panepopo singanene kuti mfundo yathu ndi kapena mbali yathu ndi panepopo sitingatero. Pokamba nkhani za zipolowe inuyo ngati bungwe ku CMD mukutengapo gawo lanji ofuna kuonetsetsa kuti kulibata kudziko? Choyambirira kumana ndipo nkhani imeneyi tikuitenga serious kwambiri. Tinalinso ndi mkumano wathu lachisanu lapitali pamene nkhani imenenso inamanga nthenje kuti akuluakulu kumalawi kuno tili ndi vuto loti osati ku CMD kokha koma mwina kuyambira ku utsogoleri kufika mpaka napansi tili ndi vuto loti zimene timalankhula pakamwa ndi zimene timachita zimakhala zosiyana. Ndiye timauzana kuti akuluakulu ife anthu kunjako akufuna atikhulupirire. Ife pa Secretary General tinabwera pa mawayilesi osiyana kunena kuti izizi tiyeni tisiye, izizi tiyeni tiyesese zichepe. Nawo zikupitirirabe ndiye kuti anthu azitiona ngati atitenga serious kapena aona ngati kuti ndife anthabwala chabe. Ndiye nkhani imeneyi John ndikhoza kutsimikiza kuti ngati CMD ifeso ndokhumudwa kwambiri kuti zimene zizi zikuchitika ndipo tiyesesa bene ndanenera mucha kuti tiyesese kuti mwina tikhazikise mitima pasi ya Amalawi ife ndi amodzi. Ngakhale malembo ni manena kawiri amanena kuti umuchitire nzako chimene ungakonde kuti iye akuchitire iweyo. So ngati utenga chikwanje kuti umukhape munthu mwina usanayambe kukakhapa kuja ngati muja timaonera
amachitira anamiwa siku lina lake uzifunse wekha kuti kodi chikwanji chitatembenuka kumandikhala ine ndimva bwino yankho likakhala kuti ayi chonde usachite zimenezo. Ifeyo kumalawi kuno ndife abale mwina kuzera m'maukwati kuzera zosiyanasiyana muona kuti pakutha paziwawa zija timakhalanso ife tomwe amene timakhala tikuthandiza azibale athu kuchipatala kapena kulira maliro kumene ndiye zimenezi tiyentiyesese zopewa tiyentipewe. Mwina ku CMD muli ndi mphamvu zotani zobweretsa pamodzi zipani ndikuonetsetsa kuti mwagwirizana chimodzi fo ndikuona ngati kuti pamakhalabe kusagwirizana pa nkhani ya ziwawa ndi zipolowe ndikhoza kuvomereza pano kuti tagwirizana ndithu kuti tiyesese tithese zimenezo zonga CMD tagwirizana. Mbuyo mutakhala tikuona ndithu kudulirana malire kunena kuti ayi dera ili inu musabwere kumadulirana malire kumachotserana kandi ma campaign materials ndi zina zotero. Ifeyo tikuyesesa ndifake ndanena kuti pali ndondomeko imene tikukonza kuti mwina kutheka zipani tonse tithe kupita kumene tinganene kuti inu a John musabwere kuno tiye tipite kumene kuja inu ife tonse tiauze anthu tonse tili limodzi chifukwa sopena anthufe ngati atsogoleri mukhoza kupeza kuti inuyo makumana kwambiri nafe malo osiyanasiyana mapeza umene uja timasekererana kuhagana mwina zimene zijazo anthu atamaona kuti ifeyo timakhala tikuchitana chipongwe pansipa pamene anzathu atiye kumwera limodzi Fanta akumwera limodzi akusekerera limodzi mwina ziyapasaso amalawi maganizo kuti kodi ifeyo nde tizingokhala kugwirisidwa ntchito ifeyo tizikangovula zilana ifeyo tizikangopanga zakuti chifukwa chimene chimachitika zimene zijazo zoti amene amatitumawo kumene kuja samakhalako ana awo samakhalako ndiye izizi koma ngati CMD ndikhoza kutsimikiza ndithu kuti zipani zonse tagwirizana kuti tiyesese kuti ziwawa zithe mdziko muno. Kuli malamulo oyendetsera zipani za ndale Political Parties Act imene likhoza kunena kuti ikhala ikugwira ntchito koyamba pa chisankho ichichi. Muli ndithu malamulo angapo imodzi mwa ilo ndikuti andale kapena zipani zisapereke zipangizo kaya ndi ndalama kaya ndi katundu kwa ma handouts ndicho linga choti adzawavotere pa chisankho. Zipani zikumvetsa lamulo limeneli? Nkhani imene iyi ndiyonena kuti mwina ikhoza kukhala yosekesa kwambiri chifukwa mukampeza munthu wandale kupereka handout samapereka mukondo. Munthu wandale kupereka handout samapereka mukondo koma kuti swasiye kupereka handout pamakhala povuta so chinthu choti amachita asakusangalala komabe kuti achisiye pamakhala povuta choncho lamulo limene labwera pa nthawi yake andi ifenso ngati zipani talilandira takumana nawo registrar political parties kangapo konse andi tikuthandizana ngati zipani kuti titsatire ifo kutsatira lamulo ndi chinthu chimene mukuyenerabe kuti ngati nzika mukuyenera kutsatira koma ndikuona kuti mwina a registrar akhala pa chintchito chachikulu ndipo sindikuziwa ngati ofesi yawo ili yokonzeka kuti ikhoza kukwanisa pa chizungu amati kuchita monitor kuti zimene ziziti kutsatiradi koma ndi lamulo kuti ifeyo ngati azipani talilandira. Ndafunsa zimene zifukwa pali zilango zokhwima ndithu zimene zikubwera ndi lamulo limeneli. China mwa icho ndikuti ngati munthu atapezeka kuti ndola kwadi amapereka ma handouts ndiye kuti ngati akufuna kupikisana pa mpando azimuletsa kutero. Ngati zimenezo zachitika chisankho chitachitika kale ndi uli pa mpando kale akuti azikuchotsapo ndithu pa mpando umene. Mukuziona bwanji zimenezi ndizotheka? Izozo mwina ndifake ku malonje anga moja mwina ndinanena kuti ngati mlembi olemba ndi kufuta zipani mziko muno a registrar of political parties pali nkhani imene iya wawise mutu iya aphwanyise mutu ndi imeneyi chifukwa ndithu ifeyo ngati zipani lamulo limene litu tiyesana nalo zida chifukwa mmene tayamba kampeni ija pa 14 panopa kuti tizipereka maumboni tikwatolera maumboniwo ndiye kuti
ndiponso mundikhulupirira kuti kukhala ndithu zosangalatsa kwambiri chifukwa chokuti sikuti lamulo limene lili lizingoyang'ana achichepere ngati makhansala mwina ma MP kusipa uifika ndithu kulikuluku ndiye zonse zimene tikuchita mmene tikupanga tiyayese zimene zozono ndiye zikhala m'manja mwa registrar wa political parties kuti tione kuti lamulo ligwiradi ntchito kapena iya chifukwa maumboniwo ndi alipo ndipo ndi osayamba. Inuyo ngati CMD mutati mwaona ndithu wina wake akuphwanya malamulo amenewo muli ndi gawo lanji mutha kuchitapo kanthu ndithu mukaona zijamati ma guidelines a lamulo limeneli ngati bungwe tikhoza choyambirira tione kuti titafuna kuti tikachite report ngati CMD choyambirira chimene chingachitike nchoti ku CMD kuja tikuyenera tigwirizane tonse kuti aodi alakwisa tonse tigwirizane ndiye tikalephera kugwirizana ndiye kuti ngati CMD sizingatheke kuti mwina titenge tipite patsogolo ndi nkhani imeneyi. So kugwirizanako kukhoza kukhala kovutirapo chifukwa chokuti mwina kutheka opalamulayo akhoza kukhala mmodzi mwa mamembala aja. So iyeyo kuti avomere kuti okandinenezeni mwina pakhoza kukhala povuta ndiye kuti mwina ifeyo ngati CMD pakhala povuta koma ndi chikhulupiriro kuti mamemba ena mwa mamembala athu akhala ndithu akukamang'ala ku nyumba ku bungwe lili lolemba ndi kuchosa zipani mkaundula kwa registrar of political party. Izizi ndi chikhulupiriro kuti mwina individual parties zitheka ndithu kuti ndipo palibe nthawi yayitali mumva kuti ena akadandawo. Mwina palamulo limenelo Chakhame timafuna timvetsetse kuti mkulu amene amalembetsa ndi kufufuta zipani registrar of political parties ali ndi kuthekera kochita enforce lamulo limeneli Political Parties Act. Nkhani imeneyi ngakhale a registrar ini yakewo amavomereza ndipo ife takambirana nawo ndipo CMD ndikumbukira tinapemphaponso kuti mwinapo zafika nthawi yoti tikusegula kampeni office ija ikhale kuti ndiyo ili ndi kuthekera chifukwa kuyambirira office ija anangolemba munthu mmodzi and munthu uja ngati pano pali ndi office ndipo ngati ku office ko kwakwana anthu 10 ndikukayika. So mwina ena akhoza kungolemba temporarily kuti agwire ntchito koma ifeyo ndithu tikanakhala kuti tili ndi chidwi komanso tili pachizungu amati serious kuti zinthu ziyende bwino tinayenera kuichita capacitate that office koma panopa chiwene chonso ndi chinthu chimene ifeyo ngati zipani tili ndi nkhawa kuti akhala pachizungu chamati overwhelmed. Izizi nde zichitika ndipo tikanakondwera ndithu ngati adindo angafune kuti malamulo atsatidwe ayende bwino atayithandiza office ija kaya ngakhale mabungwe kapena maiko amene amatithandiza ayithandiza office imene ija kuti ikhale ndi kuthekera ife padakali pano tikukayika. Ndi nthawi imene tatsala nayo iyi ndi zotheka ndithu kuti zimene mukunenazo nkuchitika mu nthawi yomweyi. Palibe chosatheka chifukwa ngakhale dziko kuti lisatukuke funso lake limakhala limene kodi ndizotheka palibe chosatheka pamene pali khumbo loti chinthu tichite chinthucho chikhoza kuchitika ndiye palibe chosatheka. Mukukamba kuti pakufunika kulemba ntchito anthu ochulukira pamenepo chifukwa chimene mafunsira choncho ntchito yoti alembe anthu achite mwina advertise ntchito alembe anthu ayambe kugwira ntchitoyo ndi nthawi imene tatsala nayo tikunena kuti miyezi 2 mwinaso mwezi umodzi ndi masiku kodi tukunjaku olomutanena kuti mukufuna anthu ama masters degree within 1 hour kukhoza kupezeka anthu 200 akufuna ntchito kumene kucha pano anthu ambiri akusowa ntchito kunjaku kuli anthu ophunzira kaya mufuna maloya kaya mufuna aliwonse amene mungafune kuli mazana kunjaku akusowa zochita akusowa ntchito kungokhala kuti mukufuna anthu aja mwapeza ndiye chilichonse palibe chosatheka ndizotheka. Malamulo ena mu Political Parties Act ndiye kuti zipani ziulule kumene zimapeza ndalama komanso zipani zisagwiritse ntchito amati public funds pochita campaign.
zipani zikuamvetsa malamulo amenewa ndioti athekadi kuti akwaniritsidwe? Inenso ndikhoza kusimikizira kuti ndi chofunikira ndithu kwambiri kuti choyambirira zipani zionese kuti ndizotsatira malamulo. Ndiye ifeyo registrar a Political Parties Act, political parties anabwera kutiyendera zipani zonse ndi kuti longosolera zoyenera kuchita pa ndondomeko zimenezi, ndipo zikalata zina tayambapo kale kukonza kuti tikachite submit. Izi ni nkhani za malamulo. Nkhani za malamulo kawiri sizisowa kuti mutsatira kapena simutsatira, chifukwa mukapanda kutsatira pamakhala zotsatira zake. Ndiye ifeyo ngati zipani tilokonzeka ndipo zimenezi tikwaniritse ndithu tiauza. Ndikutengeni kumbuyo pang'ono achakhame pa nkhani ya zipolowe pandale. Mdziko muno takhala tikuona zokambirana bungwe lanu CMD, mabungwe omwe si aboma, azipembedzo, zipani za ndale kukambirana ndithu kubwerana pamodzi, mapemphero akhala kuchitika. Big work a police taonapo akuchita ulendo wa ndawala. Zonsezi kufuna kudziwitsa anthu ndi kuwaphunzitsa kuti tiyeni tisachite ziwawa. Komabe ziwawa zija zikupitirira. Mukuona kwanu chikuchititsa ndi chani kuti pasakhale kutsatira zimene zikuchitikazo zokambiranazo, chikulepheretsa ndi chani? Vuto limene tili nalo pano, anthu anazindikira kuti anthu fe timangolankhula ngati mmene amapangira mbusa kulalika mtchalichi. Mbusa mtchalichi akalalika ntchito yake imathera pompo. Akanena kuti musamwe mowa, olina kakupeza mukumwa mowa, samakufunsa kuti adzulo lija mtchalichi mmene akuzakuza kuti mwakuti kuti ayi. Iyo jakalalika zimakhala kuti zatha. Nde muona kuti muziko muno mwina kuyambira kutsogoleri timayenera kuti tikakamba chinthu pazikhala zija pachizungu amati ma consequences. Koma ifeyo ti mwina ana olopa khomo akauziwa zoti abambo angakhale atakalipa motani sangandikwapule, olo kalipe muja amakhala ngati akumva koma samasiya, chifukwa amaziwa zoti bambowa yawo ndi yomwe yotokota, palibe chimene chichitike. Ndiye chifukwa chake zimene zija zochitika tayenda, kaya muti mapemphero, kaya muti tapanga bwanji, anthu aja even mtsogoleri wa dziko wakalipirapo pa nkhani imeneyi, osati kamodzi koma kangapo. Koma mutati mufufuze kuti alipo wina wake amene analandira zotsatira zake poona kuti zimene zikupitirira kamene sizikupitirira, mpeza kuti palibe. Ndi anthu aja amakhala kuziwa zoti olo akalipire, olo awalankhule izi, palibe chimene chichitike. Ayankhulapo ndithu oyankhula kuti atsogoleri azipani atuluke adzudzule izi. Inu mundiuza pano kuti kungodzudzula kokhako sikukukwanira. Ayi. Action. Inu ichi musachite. Mukachita paoneke kuti amati atengerepo phunziro. Ndikukumbukira a registrar azipani mene tanenera mucha atabwera kuza kumana nafe a CMD ananena kuti chonde muyesesa achipani zipani zosiyana mmodzi mwa inu asakhale ngati chisanzo kwa anthu ena, chifukwa chokuti ndiye kuti iwo akonzeka kuti amene apalamule amugwiritsa ntchito. Ndiye oyambirira kugwiritsidwa ntchito kuti anthu aone kuti nzothekadi usakhale iwe anatiuza. Choncho chimodzimodzi zimene zizi akalankhula zimayenera kuti ndithu munthu akachita tiziona zotsatira zake. Mdziko muno akafukufuku akhala kuyankhula kuti ndale za ku Malawi ndi za mzigawo. Anthu amatengera kuti kodi uya kuchokera chigawo chiti, awa kodi ndi timapemphera nawo mwina mwachitsanzo, awa kapena timachita nawo chakuti limodzi. Inuyo ku CMD mukamakhala mumakhala ndi chithunzithunzi chomwecho, mumagwirizana ndi zimene akafukufuku amapeza kuchokera kwa anthu? Choyambirira ineyo ndiyankhule ngati munthu. Ndine munthu mmodzi amene ndimakhulupirira kwambiri ndipo ndimalemekeza zotsatira za kafukufuku. Makamaka akakhala kuti ampanga moyenerera, agwiritsa ntchito njira zoyenerera kuti zopanga kafukufuku. Malizasaja akatuluka, I think tisamataye nthawi kuti oyayi anafunsa kuti anakamfunsa ndani, iweyo ngati mwina institution kapena ngati chipani, nkhani yako izingokhala kuti kodi ndiye titani kuti tikonze zimene zili zofoka.
ndiye kwambiridi muona kuti pamakhala zipani zina sizonse pali zipani zinadi zimene mamva kuti zimenezi koma mbali yakuti zimenezi mbali yakuti koma panopa zikuoneka kuti zimenezo zikuchepa ndithu ndifake mwina imapezeka chipani chili ndi aphungu kumpoto, chipani chili ndi aphungu pakati, chipani chili ndi aphungu chigawo chakumwera. Zimenezi ndikuona kuti zikucheperako ndithu. Koma mwina izizi zomatenga kuti mwina achalichi chimozi kungoatenga kukhala ngati tikukondera ifenso ngati atsogoleri mwina tiyambe ifeyo kusintha kuti tizithauzwa zoti ndikhoza kugwira ntchito ndi wakatolika, ndikhoza kugwira ntchito ndi wa CCAP, ndikhoza kugwira ntchito ndi Nsilamu, ndikhoza kugwira ntchito ndi wachipembedzo china chilichonse. Ziyambe ndi ife atsogoleri. Chifani mafuna zifunsa kuti mukama kumana ku CMD mmathaso kumakambirana zimenezi ndikumauzana kuti akuluakulu tiye ndisapite mbali tisatengere kuti poti uyo ndwa chigawo changa kapena uyo ndwa mpingo wanga mmatha kumakambirana zimenezo kumaunikirana. CMD kawiri timakamba makamaka pakabwera nkhani ngati kuti mwina pachitika chinthu ndiye tifuna tilongosolerane kapena tikonze. Koma posati pamene popo ili ndi ndondomeko zake zimene zinakhazikika siku lina mwina tizazitambasula bwinobwino zilipo pafupifupi 10 and kwambiri ndi nkhani zobweresa bata ndi mtendere kuyanjanisa mwina zipani kuonesesa kuti mwina pakhale zogwirizana mmene mukuneneramo chifukwa tu CMD inabwera chifukwa cha mpungwepungwe ndi ziwawa umene unalipo mchaka cha 1999 tupita zisankho zimene zichamukhupya kuti kunali kusakhazikika bata ndi mtendere Malawi muno lumene kunayambika kuti tithe I think kuti tiyambe zeni kuona kuti tiyeni afea zipani aini yake tizikhalirana pansi tizikambirana. Malawi ndi watonse, Malawi ndi mmodzi, ndiye kulumikizisa kwa Malawi kuti tikhale Malawi mmodzi. Zimenezozo ndi nthenje ndithu zimene ifeyo timapendekerapo ngati bungwe la CMD. Kutanthauza kuti mukamaunikira mmaona kuti mfundo zimene zinamanga CMD zikukwaniritsidwa, CMD ikutha kugwira ntchito yake imene imayenera kugwirira. Tikhoza kunena kuti zambiri tikuchita koma zina zimativuta chifukwa mwina cha kuchepekedwa ka mwina upangiri ka zachuma ndi zina zotero kuti ngati bungwe tithe kukwanisa zonse bwino lomwe zimene tinakhazikisidwira. Koma zambiri ndithu tikukwanirisa ndipo poyamba mwina bungwe la Malawi samaliziwa kwambiri, timangoliziwa tokha anthu andale. Ndi zaka zochepa zapita mbuyo mmene anthu aziwa kuti kuli Center for Multi-Party Democracy. Ziziso tithokozeni atola nkhani chifukwa tikakhamina ni mikumano ndizochita zathu mwakhala mukumabwera tiyendere limodzi zimene zimathandiza kuti Amalawi aziwe kuti kuli mkumano uwu kuliza kuti. Ndiye padakali pano chifukwa choti nawo tikuyenda limodzi ndi Amalawi osati ngati zipani zokha. Ndikuona kuti tikumalandira pa chizungu chamati pressure pakachitika chinthu kumabwera funso limene kodi inu ngati CMD mwatani, inu ngati CMD mwatani. Zimene zijaso zikutipangisa ifeyo ngati CMD sopano kuti tikhale pa chizungu amati responsive, kuti pakachitika chinthu mwina anthu asanatifunse kuti kodi inu ngati CMD mwapangapo chani, ifeyo tizitenga a proactive approach tuya kuti akuluakulu izizi titatere izizi titere. Izizi ndikuona ngati 1 zikulimbikisa bungwe lathu komanso 2 zikuthandiza kuti ngakhale bungwe lili la zipani ziliko chifukwa cha Malawi, ifeyonso ngati bungwe kapena ngati zipani tithe kwagwirira bwino ntchito Amalawi. I get the feeling that there are still some gray areas to ensure that CMD yakhazikika ndithu ndikumagwira ntchito zake at full capacity. I totally agree. What are these gray areas? Challenges are there because of resource capacity. That's the only major challenge because tikachoka pa CMD tikamasesereka musi kupita kumaboma. There's multi-party liaison committees.
mikumano imene jampeza kuti kupeku kumapezeka DC, kumapezeka polisi, kumapezeka zipani zonse bungwe limene lija ndikanthambi kuti kakuchokera ku Center for Multi-Party Democracy. Nkhani yake zimene tikupanga pa national level zimene zijaso zibwere tikazifikise mpaka na pa district level. Khumbo inayepo kuti mwina zikafikeso ku constituency level kuti ngati tukambira na peace kapena kuchitika china chake tithe kukhala ndi link kuchokera ku constituency kufika pa district, pa region mpaka na ukafika ku national level. Zimene zizi we have challenges because of maybe financial capacity, but otherwise the will and the wish is there, and I can comfortably say that at least about 70% of our mandate we are able to discharge that. Malamulo atsopano chisankho akuti opambana chisankho akhale munthu amene wapeza theka komanso kuphatikizirapo voti imodzi 50% plus 1 of the total votes. Kulephera kutero malamulo akupitirira kuti pakuyenera pachitike chisankho chibwereza ndiye kuti amene anali woyamba ndi wachiwiri apikisaneso. Mwina pamene tikupita ku chisankho mukuona chithunzithunzi chotani ena yankhulapo kuti malamulo amene wakumalawi kuno ayi sioyenera? Palibe lamulo losayenera kwina kulikonse. Ubwino wa lamulo limene lichoyamba ndionena kuti imafuna kuti munthu amene akutilamulira akhale kuti anthu ambiri muzikomo amukhulupirira kuti akhoza mwina kuyendesa bwino dziko. Choyambirira ndi chimenecho chomwe chofunikira. Ndifa mbuyo munja zikanatha ngati panopa kuoneka ngati amene atenga zikalata za president panopa kufika 18 tilekeza afika 20 ndiye kuti anthu aja pa 100% atati apeze mavoto ofanana ndiye kuti aliyesa khandi 5% ndiye kuti muona kuti pa anthu 20 amene aja kapena 18 amene aja wino wake kungopeza mwina 14% akhoza kupeza kuti wathawa anzake aja ndiye kuti alamulire dziko lino. Nawo mukayiona 14% ndiye kuti muona kuti 86% apa 100 aliyonse anthu 86 munthu uja samamufuna komano anthu 14 okha ndi amene amamutani amamufuna komabe anthu 14 aja apangisa kuti alamulire ndi anthu 86 omwe aja amene samamufuna. Ndiye I think lamulo limene libe labwera munthawi yake ndipo tikuyenera tilichite support. Palibe zoti lamulo kapena mwakuti chongofunika kuti mwina tikhwimise eno nthenje pamene tikubwera parliament yatsopano zimene zinakanika parliament imene ikutha panoyi ndizonena kuti izizi tinaziyamba sokale kukambirana kuti mwina nkhani ya alliance imene ijayo ikuyenera izalowe malamulo a dziko lino. Fa imene ijayo nkhani imene ija mangokambirana ngati gentleman's agreement siri mu constitution. Ndimafuna ndizifunsa wenepo kuti mukuyankhula kwanu mukukhala ngati kuti mukugwirizana ndithu ndi ganizo loti pa anthu onsewa amene akufuna kupikisana wa president yo palibe amene angapeze 50% plus 1. Mwina sinanene choncho simunatero chabwino chifukwa zinachitikapo kumalawi konkuno asogolera anakwanisapo ena 70 chakuti percent ena 50 chakuti percent chipani chimodzi ndizotheka. Ineyo pajandanena kale John kuti ineyo palibe munthu angandiuze kuti tikapanga ichi ndi yankhula zosatheka. Ndifake tikakhala kuti ukambirana ngati za chipani muzaona kuti first slogan yathu kaya manifesto kaya chani timanena kuti nzotheka. Chilichonse it is possible. What matters is how. So it is possible for a party to amass over 50% of the votes, but the how. Koma mukutanthauza kuti kapena mukufuna kutiuza kuti alliance ndofunika ndithu kuti zipani zikhale ndi mphamvu ndi kupeza ndithu mavoto okwanira. Alliance ndofunika makamba kuti alowe mumodzi muli mphamvu. Ichocho sitingatsutsane. Mumodzi muli mphamvu ndipo kugwirira ntchito limodzi zimaonesanso kuti anthu ndololerana ndomverana ndoti mukhoza kugwirizana. Choncho chifukwa cha nkhani ya 50 plus 1 alliance oti aona izozo ndiye sikuti so awo achitika ndithu palibe tisanaponye vote pa 60 alliance aliko. Izizi sizoti so munthu ukakambe mobisa mophipirisa alliance mwaona
komano kuti ma alliance aja asakhale ngati ma alliance amene amachitika apa kuti ndolose ndikudye. Mukangodusa apa basi zithe. Ndifake tifuna kuti nkhani ya ma alliance ikhale mulamulo izalowe mu constitution ya dziko lino. Kuti zikachitika zimenezo kuti mwapita ngati alliance ino ndine tagwirizana tamenya ndeu limodzi tafika uko ndayamba kupanga zanga ndekha ndikuti malamulo aja zina kuti zikachitika zimenezo tizichita chani. Pa nkhani ya ma alliance yo achakhame zipani zidi ma ideologies osiyana-siyana. Chipani chilichonse chili ndi fundo zake, ma ideologies yake, ma manifesto awo. Zibwera bwanji limodzi, azibweretsa bwanji pamodzi ma ideologies awo, ma manifesto awo kuti agwire ntchito mdziko. Choyambirira mwina ndilongosole kunena kuti zipani zonse zandale kapena aliyense amene amayimapeka fanga kheso imapokha mayenera kukapereka manifesto yawo ku National Planning Commission. Mukhoza kuona kuti tonse masomphenya athu ndi amodzi kutukula dziko lino. Komano nkhani mwina imene mukundifunsa apa ndi nkhani ya how ija kuti kodi dziko lititukula bwanji. Ndifake mwina ena akhozonera kuti titere ena tizera uku ena titere. Koma zimene zikuchitika panopa mwina sitiuziwa kuti ena kukambirana motani, koma kumbali imene kuli ife ngati tikukambirana nkhani imeneyi ikubwerapo yonena kuti tiyeni tibwerese maganizo athu pamodzi ndi kenako tiombe mkota tione kuti tiziphatikize pamodzi motani kuti tipite chitsogolo. Chifukwa zimene ziziso zachitikapo mbuyo muno ndikhoza kukuwuzani kuti mwina alliance ina imene ifeyo ngati chipani osati ngati CMD koma ifeyo ngati chipani alliance imene tinalimo imene tinatuluka imene inalipo 2020 mwina ndikhoza kunena moopa mtima kuti mwina kayendesedwe ka zinthu kavutirapo kapena zinthu zakanika kukwaniritsidwa chifukwa choti titaoloka muja sitinakakhalirane pansi ndikufunsana kuti kodi akuluakulu inu munkati fertilizer akhala 5,000 kwacha kapena 4,000 mmati zitheka bwanji. Inuyo munkati tipanga marural development kapena mataoni ammizi mmati zitheka bwanji. Ife chifukwa mukaonesesa mmene timapita ku 2020 tinangotenga manifesto ya UTM, manifesto ya People's Party basi ndikumangonena kumene tizamanga nyumba mmizi fertilizer zakhala 3,000 mwakuti anzathu ajaso anayi nayo manifesto yawo amati high five. So akapanga zonsezo kena kwame high five. So zimene zijazo titapita no kumapeto sitina titaoloka nsinje uji. Mistake imene inachitika ndiyo sitinabwerane pansi ndikufunsana kuti kodi achilima mzimu wause muntendere munkati zakuti mati zimene zitheka bwanji. Amayi Joyce Banda munkati kukhala zitukuko za mmizi kapena ulimi zimene zija mati zikhala bwanji. Inu makamba za mamega farm mati zikhala zimene zija sitinachite ndifake zakanika chifukwa maganizo amakhala mutu mwa munthu amayenera munthu uja atambasule. Ndiye kusiyana kwa ideologies iko ndiye ndikufuna inu muyankhole because it is becoming difficult to separate you as a representative of PP and the CMD. I want you to speak as CMD. Yes. How do these parties come together with their ideologies? Is it possible when you are discussing with CMD? Is it possible kuti zipani zikulolerana ndikubweretsa pamodzi ma ideologies? Ngati CMD sizingatheke kuti tikhalirane pansi kapena tizikambirana manifesto ngati CMD. Chifukwa chani? Chifukwa chokuti timaopa kuberana shaini. Chifukwa ndisabise chifukwa kumene kuja mupeza kuti mwina kuli chipani chimene chikulamulira ndiye kuli chipani china chimene chikufuna chitalamulira. Ndiye kuti mukayamba kuululira na mmene muja kuti apa ndiye kuti ajawo zofoka zawo zija atakhala anzeru azimva msanga azikonza ndiye kuti inuyo mpando uja simuupeza. Chifukwa kuti mulowe pa mpando paja ndiye kuti wina afoke pena pake
ndenuyo mmadikira ngati mwabisalira kenako ikafika nthawi ngati ino ndeti mawauza anthu timaona pofokapo ife nyonga zathu ndizi ndiye kuti tizikambirane zikusiye mudi tingaberane shaini zimenezo kulibe koma ku mikumano ya zipani imene akupanga ma alliances ineyo ndikhoza kunena kuti ndizofunikira kuti tisangoyang'ana kuti tiye tigwirizane tipite chisogolo koma tibwerenso pamene patigwirizane kuti kodi inuyo nzeru zanu ndizotani inuyo nzeru zanu zinazotani nzeru za anthu atatu anayi amene akumanaja tiyeni tibwere titengepo mfundo mwina zingapo zimene tikuona kuti tikhoza kupita chisogolo ndi zimene zingapindulira Amalawi. Now I want you Mr. Chakame to speak as Secretary General of the People's Party. Yes. Mukukambirana zotani ku PP on possible alliances mwina titengerepo mwayi umene kuti tinani pa program pa muchitaso mgwirizano ndi amene munali nawo poyamba mukukambirana zotani? Apa pano ndikuti ndavula chipewa cha CMD. Ino ndifuna muyankhule ndavala cha orange sopa. Ndavala cha orange. Ene ndikhoza kusimikiza panopa kuti ngati People's Party tukambirana ndi zipani zingapo andi mgwirizano wathu utheka ndithu tupita chisogolo tikamapereka mapepa athu muone ndithu kuti ozijamane na Chakame zija ndizi. Simuti ululira ya izipanizo. So pano the surprise ikhala pati. Oh, you want it to be a surprise? Mufuna ndibwere pano ndinene kuti president achokera chipani ichi running mate akuchokera chipani icho kwa zimene ningakuuzeni zoti umene ukambirana ku president sachokera chipani chomwecho running mate sachokera chipani chomwecho izozo ndisimikiza pa zipani zimene mukambirana nazo amene munachita nawo mgwirizano poyamba MCP alipo. Funso limene lolo ndinayankhapo kuti ndikuona ngati munthu amene amati kusanza chinthu ndikukatolanso chimene jankumadya akawiri I think pena pake anthu akhoza kumukayikira ngati mutu wake ukuyenda bwino so mwina kwa anthu amene tikukambirana nawo MCP is not an option. UTM, UDF, DPP ndizotheka kukambirana nawo koma MCP sitikukambirana naye. I want you now to ndati ndizotheka kukambirana ndenonse. I want you to go back ngati CMD chairperson. How should political parties, politicians, candidates, aspirants approach the 16 September general elections? Choyambirira ndikuona ngati tiyambe kuzindikira kuti tonsefe tili ndi chimene pa chizungu amati common denominator. Tonsefe ndi Amalawi. Malawi akhale pamtima pa wina aliyense. Chikondi chikhale chinthu chinaso chimene tingayike pamtima pathu. Tichose mtima wa ine ndikupita, ine ndikufuna, ine ndikupanga chakuti. Zimene zimaononga dziko lathu kapena kupita pasogolo chitukuko nkhani yake ndime. Muona kuti ngakhale nkhani za ma alliances ngati zingavute kapena china chilichonse aliyense akumati ine koma pamene tikupita kuchisankho tiyeni maso athu akhale pa Amalawi kuti kodi Amalawi tikayika Amalawi tonsefe muona kuti ngakhale zokangana zija ngakhale zotani sizikhalapo koma tikazika ife kuti pa chizungu amati we are egocentrism kuti tiyike ma egos athu poyambirira ndiye kuti kusogoloku sizikhala bwino komanso sititumikira bwino Amalawi. Ndikufuna muyankhuleso kwa Amalawi mwina zipani mwayankhula koma kwa Amalawi ndi mwina amene alifali aja kuyendetsa chisankho kuti mukuona kwanu ngati CMD chisankho chikubwera pa 16 September kuti chidzakhale chabata ndi mtendere komanso chovomerezeka ndi munthu wina aliyense mu dziko lino pachitike chani? Ineyo ndikhoza kunena kuti ngati chisankho chitifuna kuti chikhale chovomerezeka ngati chisankho chitifuna kuti chikhale chabata ndi mtendere ndipo Malawi apite pasogolo chofunikira cha number 1 bungwe loyendesa chisankho lichere khutu kuzimene Amalawi akulankhula. Zokhazo zimene zili kuti zili mmalamulo ifoti sitingachiteso convene parliament kukasintha zimenezo tiyeni tilolerane ngakhale ife Amalawi tivomere kuti izi sitingasinthe. Koma mwina zinthu zina zimene Amalawi akunena kuti ichichi chitasinthani chimene ili pa chizungu timanena kuti management decision kuti iwo aja anangokhala pansi ndikukambirana kuti ichichi tipange chonchi
ngati management kaya chili mu strategic plan, because strategic plan is not constitutional, it's not a constitutional it's not an act. Kaya mu implementation plan kaya master plan, those are management decisions. Ngati zili mmene mujamo ndi akamvesera kunjaku ndikuona kuti amalawi ambiri akuti ichi yayi amvere. Ineyo langizo langa likhala pamenepo. Amvera bwanji amalawi amenepo? Amvesere. Agwiritse ntchito njira zanji chifukwa alilima structures. Amalawi amalankhula kuzera amipingo, amvesera amipingo akulankhula chani. Amalawi amalankhula kuzera muzipani, amvesere azipani kuti akulankhula chani. Amalawi amalankhula kuzera amabungwe osiyanasiyana amene timati ma civil society organization, amvesere kuti akuti chani. Akamvesera zimene zija ndikuona kuti tipange bwanji, tipange zimene amalawi akufuna chisankho chikhala chabata ndi mtendere. Koma akapanda kumvera ndekuti tiziwa kuti akufuna kusokoneza chisankho ndi ndani. Yayi ndikuthokozeni kwambiri achakhala munapeza mpata kubwera. Ndathokoza dziko. Ndimene tatsirizira kucheza ndi wapampando wa bungwe la Center for Multi-Party Democracy CMD Abeni Chakhame. Iwo ansotu ndi mlembi wamkulu wa chipani cha People's PP. Kufikiranso tsiku lina pamene tizabwere pano ndi programu ina ya exclusive ndingoti makoma nonse ziko.